أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин бу сыйлы гюнлер булан сыйлагъан саялы, жума гюн йимик. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин оьзюн эсгерегенлерден этген саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизге гьакъыл берген саялы. Аллагьдан тилейбиз, Аллагьу Таала бизге тюз затны тюз кюйде гёрсетип, тюз затны артындан юрюмеге тавфикъ, гюч берсин деп айтып. Аллагьдан тилейбиз, Аллагьу Таала бизге ялгъан затны, терс затны терс кюйде, ялгъан кюйде гёрсетип, ва шону къоймагъа тавфикъ берсин деп айтып. Насигьат башлагъанчагъа айтма сюемен, барыгъызгъа да бек агьамият берип тынглагъыз. Бек агьамиятлы масъала. Ону башлагъанча алда айтма сюемен. Бизин гьали бирибиз яда бирибизни ювукъ адамыбыз авругъан заманда, гючлю аврувман, юрегине операция этме тарыкъ деп айтса, яда башгъа бир затны тюзетмей къойса, адам оьлердей операция этме тарыкъ деп айтса, биз излейбиз лап да бек билеген докторну, лап да айтылгъан докторну излейбиз сав къалмакъ учун. Нече акъчалар чыгъармагъа да разибиз, нече йыракъгъа бармагъа да разибиз. Шо кюйдеги гьалыбыз болма тарыкъ дин янындан да. Не масъала болсун, не зат болсун, лап да бек билегени, лап да бек белгили болгъаны, лап да бек инамлысы алимлеге, шолагъа тынглама тарыкъ. Гьали тангала, Аллагь буюрса, башлана бизге Рабиул Аввал ай, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам тувгъан ай. Ер юзге рагьмат гелген ай, Аллагьу Таала ер юзюне рагьмат йиберген ай. Гьали сюйсек де, сюймесек де, барыбыз да биз эшитеген ва гёреген затлар, айрокъда бек жагьиллер, молодойлар, шу заманда мавлет этмекни бек сёгегенлер бола. Бидъа деп айта. Бидъа деп айта, нововведение деп айта ва башгъа тюрлю затлар айта. Шо гьакъда адам билмеге тарыкъ бидъа не зат экенни, бидъа деп не затгъа айта ва бидъа деп айтып не затгъа урушмагъа ярай, не затны сёкмеге ярай. Шо масъалада мен алда айтып гетгеним йимик, биз алма тарыкъбыз лап да бек билеген, лап да бек белгили болгъан, лап да бек инамлы алимлени. Бидъаны гьакъындан айтсакъ, Аллагьу Таала Къуранда айта, ону маънасы, бир гьарпына шеклигим бар, шо саялы арапчасын охумайман. Шону маънасы эсимде ёкъ. Аллагьу Таала айта, сизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам берген затны, буюргъан затны, сиз шону алыгъыз дей, буюргъан затны этигиз дей. وما نهاكم عنه فانتهوا. Сизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этмегиз деп айтгъан затны, шону этмегиз дей. Шу гьадис, шу Къуран аятны алимлер айта, биз агьамият берме герек ер, Аллагь айта, Пайхаммар эт деп айтгъан затны этигиз, Пайхаммар этме деп айтгъан затны этмегиз. Пайхаммар оьзю этмеген затны этмегиз деп айтмагъан. Шо ерин англама тарыкъбыз. Сонг, бизин мазгьабны имамы, имам Шафии, рагьматуллагьи алайгьи, оьзю алдагъы алимлерден, буруннгу алимлерден, оьзю бек билеген алимлерден, мужтагьид даражагъа етишген. Мужтагьид деп айта олай адамгъа, оьзю шариат илмуланы барын да билме де билип, Къурандан, гьадисден гьукму чыгъарып болагъан даражагъа етишген алимге айта мужтагьид деп. Имам Шафии мужтагьидлени уллуларыны бириси болгъан. Шо имам Шафии айта, динге чыкъгъан янгы ишлер бёлюне эки тюрлюге дей. Бир ерде айта, беш тюрлюге бёлюне деп. Бираздан айтажакъ нечеге бёлюнеген. Биринчи, сиз англагъанны сюемен. Бидъа деп айтагъан зат бир определение мен битип къалмай. Сонг, мен биринчи сёзюн гелтирме сюеген алим Ал-Изз ибн Абдиссалам рагьматуллагьи алайгьи. Оьзюню китабында «Къаваидул Агькам» деп айтагъан шо гелтире. Арапчаларын кёп охуп турмажакъман, гьадислени охусам тюгюл. Бу айта, бидъа деп айтагъан зат олай ишдир, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында болмагъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында болмагъан ишлеге бидъа деп айта. Шо бидъадан бёлюне дей. Ила важибатин, борч бидъагъа, гьарам бидъагъа, этсе яхшы бидъагъа, этмесе яхшы бидъагъа ва этсе ярайгъан бидъагъа. Беш бёлюне. Имам Шафии де шолай айта. Нечик билип болса, янгы ишлени къайсы гьарам, къайсы этме ярай, къайсы ярамай, къайсы этме борч? Изз ибн Абдиссалам, уллу алим, англата, шону кюю, билеген кюю. Шо янгы ишни биз салабыз шариатны гьукмуларына, Къурангъа, гьадисге тенглешдиребиз. Къурангъа, гьадисге тенглешдирген заманда шо иш борч затланы арасына болса, борч затланы, шо бидъагъа айта, борч бидъа деп айтып. Огъар мисал гелтире, араб тилни билмек йимик, яда усулу фикъгьни билмек йимик, яда башгъа мазгьабны ичиндеги гьукмуланы билмек йимик. Дагъы да айта, гьали акъида яндан терс адашгъан къавумлар бар, муржиитлер, мужассимлер деп айтагъан, Аллагьгъа къаркъара береген, дагъы башгъа тюрлю затлары бар, адашгъанлар, бидъа этгенлер акъидада. Шо адамлагъа опровержение этмеге, шолагъа далиллер гелтирмеге де борч бидъаланы арасындан санай Изз ибн Абдиссалам. Сонг шолай англата ахырына ерли. Янгы чыкъгъан иш яхшы ишлени арасына къошуламса, шо иш яхшы бола дей. Мадраса тюзмек йимик, яда бир адамлар отдельно ибадат этмеге ер тюзеген йимик ва башгъа любой яхшы ишни алсакъ, шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этмегенмисе де, шо иш яхшы ишни тюбюне гелемисе, шо оьзю иш де яхшы иш болуп токътай. Таравигь намазны эсгере мунда. Сонг, гьасили, гьар затны бёлюп-бёлюп эсгере. Сонг, Абу Шамат ал-Макъдиси деп айтагъан, рагьимагьуллагь, алим, китабы бар язгъан, бидъалагъа инкар эте туруп, бидъаны этме ярамай деп язгъан китабы бар. Шо китапда англата: ثم الحوادث منقسمة إلى بدعة مستحسنة وإلى بدعة مستقبحة. Амаллар, янгы чыкъгъан ишлер, шолар экиге бёлюне дей. Яхшылары да, яманлары да дей. Сонг бу гелтире имам Шафиини сёзюн, имам Шафии айтгъан деп: البدعة بدعتان, янгы ишлер эки тюрлю бола деп. Макъталгъан янгы иш де, сёгюлген яхшы иш де. Яхшы ишлени къайсысы суннатгъа къыйышса, Пайхаммарны яшавуна къыйышса, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шо иш яхшы бола дей. Къайсы иш суннатгъа къаршы чыкъса, шо иш сёгюлген иш бола ва динден къабул болмайгъан ишлерден бола. Бу алимлени сёзлери фикъгь яндан. Сонг тафсирде алимлер кёп язгъан ону гьакъындан. Оланы бириси имам Къуртуби, рагьимагьуллагь ва радияллагьу ангьу. Оьзюню тафсиринде яза: بسم الله الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض деген аятны тюбюне. Бадиъ деген Аллагьны аты бар. Бадиъ, бидъа деп айтагъан зат олай ишдир, оьзюню алдына огъар ошайгъан зат болмагъан. Аллагьгъа Бадиъ деп айта, неге, не тюгюл эсе де, булай ерлер, булай кёклер, булай инсанлар алда болмагъан. Оьзюне мисал ёкъ затны яратгъан Аллагь. Оьзюне мисал ёкъ, оьзюне ошайгъан затны ёкъ затны яратгъан Аллагь. Шо саялы Аллагьгъа Бадиъ деп айта. Кёклени де, ерлени де яратгъан, оьзюне мисал ёкъ кюйде деп. Шу аятны тюбюне имам Къуртуби яза: гьар бидъа, оьзю махлукълардан чыкъгъан, инсанлардан чыкъгъан бидъалар, янгы ишлер, шолар болуп болмай дей, оьзлеге шариатда аслу бар. Эгер аслусу бармыса, эгер аслусу бармыса, шо иш бидъа деп айтылмай дей, бидъа деп айтылып къалса тюгюл, тил табат яндан. Ай, тил яндан биз огъар янгы иш деп айтылабыз. Амма тек о иш динде янгы иш тюгюл, огъар динде аслу бармыса. Мунда мисал гелтире о Умар асгьаба радияллагьу ангьуну сёзюн. Гьали биз барыбыз да билебиз, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадислери де бар Рамазан ай гечелер ибадат этмекни гьакъындан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю де Рамазан ай ибадатлар этген, таравигь намазлар. Амма тек халкъны гелигиз деп жыймагъан, бир имамны артындан къылыгъыз деп де жыймагъан. Умар асгьаба радияллагьу ангьу оьзюню халифа заманында адамланы жыйма да жыйып, бир межитге, бир ерге, бир имам берме де берип, барин де бир ерде таравигь намаз къылдыртгъан. Барине де бирче. Сонг шо заман айтгъан: «Ниъматул бидъати гьазигьи». Нече де арив бидъа шу деп айтып. Ондан биз англайбыз, бидъа деп айтагъан зат шариатда макъталгъаны болуп бола экенге. Къайсы яндан? Тил яндан. Шариат яндан бидъа деп айтагъан зат оьзюне шариатда аслу ёкъ зат. Сонг Ибну Касир де рагьматуллагьи алайгьи айта, шу аятны тюбюне, оьзюню тафсирине: «Вал бидъату ала къисмайни». Бидъа эки тюрлю бола дей. Бир-бирде бидъа бола шаръия, шариат яндан бидъа бола. Этме ярамайгъан бидъа бола, шариат яндан, шариатгъа къыйышмайгъаны. Бир-бирлери бола бидъалар лугъавия, тил яндан бидъалар. Шо Умар ибн Хаттаб радияллагьу ангьу айтгъан йимик: «Ниъматул бидъату гьазигьи», нече де арив бидъа шу деп айтгъан. О саялы англама тарыкъ, бир-бир алимлер бидъаны, бар яхшы ишге бидъа деп айта. Амма тек оланы бёле. Бу бидъа яхшы дей, шариатгъа къыйышамса, бу бидъа яман дей, шариатгъа къыйышмаймса. Бир-бир алимлер бар, шариатгъа къыйышагъан янгы ишлеге вообще бидъа деп айтмай. Шариатгъа къыйышам, шо бидъа тюгюл дей, шо суннагъа къыйышагъан зат дей. Шариатгъа къыйышмайм, шогъар янгыз бидъа деп айтабыз дей. Ибну Касир рагьматуллагьи алайгьи шолайланы арасындан болгъан. Сонг Ибну Ражаб Гьанбали рагьматуллагьи алайгьи, бу да яза: бидъа деп айтмакъны мурады олай затдыр, оьзюне шариатда аслу ёкъдур дей. Амма тек оьзюне аслу бар зат бидъагъа саналмай дей шариат янындан. Шолай айта Ибну Ражаб Гьанбали де рагьматуллагьи алайгьи. Сонг бу уллу англатыв бере бидъаны айтагъан затгъа. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадислери бар. «Куллу бидъатин далала» деп айтагъан. Гьар бидъа адашмакъ ва гьар адашмакълыкъ жагьаннемге элте деп айтагъан гьадиси бар. Шо гьадисге маъна бере Ибну Ражаб ал-Гьанбали. Биз мунукин охумажакъбыз, Аллагь буюрса, имам Нававиникин охужакъбыз. Бир-бирине ошайгъан кюйдеги маъналар бере. Сонг дагъы да муфассирлер эсгерген, ат-Табари, вал-Къуртуби, ва-Суюти, ва гъайригьим, олардан башгъалар да, рагьимагьумуллагь, оьзлени тафсирлеринде эсгерген. Аби Умамат аль-Багьили радияллагьу ангьу, шо асгьабадан айтылып геле. Бу айтгъан: «Агьдастум къияма Рамадан». Сиз чыгъардыгъыз яшавгъа Рамазан ай гечелер ибадатлар этмек, таравигь намазланы сиз чыгъаргъансыз яшавгъа дей. «Ва лам юктаб алайкум». Сизге о язылмагъаны деген. Гертени сизге борч болгъаны оразасы тутмагъа, гечелер туруп таравигь намазлар къылмагъа сизге борч тюгюлдю дей. Сиз шону оьзюгюз башлагъандан сонг, «фадуму алал къиям», сиз даимчилик этигиз, башлагъан яхшы ишигизни къоюп къоймагъыз дей. Сонг эсгере бу, гертени Бану Исраиллени адамлары, алдагъы къавумлар, олар бир бидъа этгенди, яхшы бидъа этгенди. Ай, оьзлени пайхаммары уьйретмеген затны яхшы бир янгы зат чыгъаргъанды. Аллагьу Таала шолагъа айып этген шо ишин къойгъан саялы. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим. Ва рагьбаниятан ибтадаугьа ма катабнагьа алайгьим илла ибтигъаа ридваниллагьи фама рааугьа гьакъкъа риаятигьа». Аллагь айта, субгьанагьу ва таала, олай адамлар бизден алда гетген, рагьбания деп айта, оланы кешишлери, оьзлер янгы ишлер чыгъаргъаны, биз оьзлеге борч этмеген, шолар шону чыгъармакъны себеби Аллагьны разилигин алмагъыды. Сонг шолар шону гьакъ кюйюне юрютмедин, къоюп къойду деп, Аллагьу Таала шоланы айып этип эсгерген. Къойгъан саялы, бидъа ишни къойгъан саялы Аллагьу Таала олагъа айып этген. Бидъаны янындан янгы иш деп айтагъан сёз янындан бидаа. Амма тек шариатгъа къыйышагъан иш болгъан о да. Гьали бизин адамлагъа булай аврув гелип къалгъан. Бизин алимлер, бизин уллуларыбыз англатагъан заманда бир затны, бизинкилер огъар инанмай. Яда буса шеклик эте. Телефондан бир адам чалма да гийип, яда бир арив ерде де олтуруп, яда арив арапча сёйлейген адам бар буса, огъар инана, амма тек алимлеге инанмай. Шо тюз зат тюгюл. Билме тарыкъбыз. Тюз затны тюз алимлерден билме тарыкъ. Гьали бир-эки гьадисни баянлыкълары гьадис китаплардан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد». Ким бизин динибизге динден тюгюл затны гийдиртсе, «فهو رد», шо иш къабул болмайдыр, шо иш таядыр дей. Аллагьу Таала шону къабул этмей. Шолай ишге, наоборот, зувап чы къайдан болсун, азап бола. Шугъар маъна бере туруп, Фатгьул Бариде 5-нчи тому, айта имам Аскъалани, рагьматуллагьи алайгьи: «فإن معناه», шу гьадисни маънасы, «من اخترع في الدين», ким динде бир янгы иш чыгъарса, «ما لا يشهد له أصل من أصوله», оьзюне шагьат этмеген, ай, оьзюне къыйышывлу аслу ёкъ динни аслуларына, «فلا يلتفت إليه», шолай ишге бакъма да бакъмай дей. Шо тюз иш тюгюл дей. Шундан биз англайбыз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам болмагъан, оьзюню заманында болмагъан иш, бугюн янгы иш чыкъса, шо иш къыйышса шариатгъа, динге къыйышса, шо ишге биз яман иш деп айтмайбыз. Бириси. Сонг имам Муслим оьзюню китабына, Сагьигь Муслимде эшитгенбиз. Бу Бухаридеги гьадисди. Бу Муслим. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гесеги гьадисни охуйман. «وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة». Ишлени, амалланы лап да яманлары янгылары деген. «Ва гьар бидъа далалатун», адашмакълыкъ. Башгъа гьадисни айта: «وكل ضلالة في النار», ва гьар адашмакълыкъ жагьаннемге элте деп айта. Имам Навави, рагьматуллагьи алайгьи, шу гьадисге баянлыкъ бере туруп, оьзюню шаргьына, Муслимге айта, экинчи тому: «كل بدعة ضلالة». Куллу деп айтагъан сёз бары да деген зат. Бары да бидъа далала. Прямой перевод этген заманда. Имам Навави айта: «هذا عام مخصوص والمراد غالب البدع». Бу сёз куллу деп айтагъан. Гьали бола чы, биз бир ерге барабыз, гёребиз, мисал учун, бир мисал айтып къояйыкъ, мадрасагъа баргъан заманда бар яшны сакъалы бар, мисал учун айтаман. Биз айтабыз, бар яшны сакъалы бар деп. Оланы ичинде болуп бола чы сакъалы ёкъ яшлар да. Биз кёбюсю сакъалы бар экенге, бары да деп айтып къоябыз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо гьакъда айтгъан. «والمراد», имам Навави оьзю мугьаддис болгъан, оьзю факъигь болгъан, кёп уллу алимлени алдында охугъан, биографиясын билме сюеген адам охуп бола. Шо адам айта, шу гьадисни маънасы «غالب البدع». Кёбюсю бидъалар оьзлер адашмакълыкъ бола деп. Сонг алимлер айтгъан: «بدعة خمسة أقسام», бидъа бешге бёлюне деп. Борч бидъа, яхшы бидъа, гьарам бидъа, этмесе яхшы бидъа, этсе де, этмесе де бир йимик бола, мубагь бидъа. Сонг бу эсгере гьар бидъаны оьзюню бир мисалларын гелтирип, биз оланы къояйыкъ. Сонг гьали бу куллу деп айтагъан сёзюне, шо бар бидъа шуну тюбюне гирмей экенни англата туруп, оьзюне далил этип Къуран аят гелтире. Бар затны бузагъан дей. «تدمر كل شيء». Бар затны бузагъан ел йибердик олагъа дей. Гьали биз тафсирлеге къарасакъ, она Гьуд пайхаммар бузулмагъан, оланы уьйлери бузулмагъан, ерлер, тавлар, бар зат да бузулмагъан. Аллагь Къуранда айта: «كل شيء», бар зат деп. Ондан мурат бар затны деп айтмагъа. Шо бар Аллагьгъа инанмагъан адамланы, шоланы барин де буза деген маъна чыгъа шундан. Шундан имам Навави англатма сюе, куллу деп айтагъан зат постоянно гьар индивидуум деп айтагъан затгъа, гьар затгъа отдельно, отдельно тиймей. Шогъар айта амун. сёз оьзю общий сёз, махсусун оьзю бир хас затланы сюеген, хас затланы айтмагъа сюеген. Сонг башгъасы. Бу да гьадисни гесеги. «من سن في الإسلام سنة حسنة». Ким ислам динде янгы яхшы иш чыгъарса, «فله أجرها». Шо янгы ишни чыгъаргъан адамгъа шо иш саялы зувабы болажакъ. «وأجر من عمل بها بعده». Сени артынга тюшюп, сен чыгъаргъан ишни башгъалар этсе, шолагъа болгъан зуваплар да болажакъ сагъа. «من غير أن ينقص من أجورهم شيء». Шоланы амалларындан, шолагъа болгъан зуваплардан бир зат да кемимеген кюйде. Бир зат да кемимеген кюйде. Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Ким ислам динге янгы иш гийдиртсе», — дей. Ислам динге къыйышагъан озокъда. Сонг, «ومن سن في الإسلام سنة سيئة». Ким ислам динге гийиртсе яман ёл, динге къыйышмайгъан ишни гийиртсе, «كان عليه وزرها». Шо адамгъа гийиртген саялы гюнагьы болажакъ, «ووزر من عمل بها». Шо ишни этген адамланы гюнагьлары да болажакъ шогъар. «من بعده», шондан сонг. «من غير أن ينقص من أوزارهم شيء». Шоланы гюнагьларындан бир зат да кемимеген кюйде болажакъ, дей. Сонг имам Навави рагьматуллагьи алайгьи айта, бу уже уьчюнчю том. Шу гьадисни айта: «من سن في الإسلام سنة حسنة» деген ерни, ким ислам динге яхшы иш гийдиртсе, шо адамгъа шо ишни гийиртген саялы зувап болажакъ, шо ишни этген саялы зувап болажакъ. Шогъар къарап башгъалар гёрюп шону этсе, башгъаланы зуваплары да болажакъ. Имам Навави айта: «فيه», шу гьадисде бар, «الحث على الابتداء بالخيرات», яхшы ишлени башламагъа бизин чакъырагъанлыкъ бар, дей. «وسن السنن الحسنات», ва яхшы ёлланы салмакъгъа чакъырагъан маъна бар, дей, шунда. «والتحذير», бизге къоркъув бере, дей, динде янгы затлар къурмагъа, оьзлер динге къыйышмайгъан. Шолай деп айта имам Навави рагьматуллагьи алайгьи. Сонг мунда бу гьадис гелтире, опять шо «كل بدعة ضلالة» деп айтагъан затны англата шунда. Яхшы бидъа болуп болагъанны англата имам Навави рагьматуллагьи алайгьи. Гьали шу гьадисни уьстюне, «من سن في الإسلام سنة حسنة», бизин заманда бир-бир адамлар бар, сиз шу гьадисни тюз таржума этмейсиз, дей. Шонда янгы иш чыгъаргъан деп айтылынмай, дей. Олар айтма сюе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, дей: ким ислам динде болма да болуп, унутулуп къалгъан затны яшавгъа чыгъарса, ону айта, дей, бу ерде, янгы иш деп айтмай, дей. Шолай тюгюл экенине маъна берип айта. Шолай маъна болуп болмайгъанына биринчи себеби. Санна деп айтагъан сёз, санна. Шо сёзню бир нече ерде шариат текстлерде кёп ерде геле санна деп айтагъан сёз. Шону маънасы бола башламакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар. Бир адам да биревню де зулму этип оьлтюрмежек, Адам пайхаммарны уланына гюнагьы болмай туруп шону. Гьали бизин заманда бирев биревню оьлтюрсе, Адам пайхаммарны уланына да гюнагьы бола шону. Неге? «لأنه أول من سن القتل». Неге, неге тюгюл эсе, шо биринчи адам башлагъан оьлтюрмекни. Биринчи адам оьлтюрмекни башлагъан. Санна деген сёз мундан башламакъ деп гелди. Яшавгъа чыгъармакъ деп, агья деген сёз бар. Бар да о зат. Этилмей къалды, ихьяу сунна деп айта. Ёкъ затны яшавгъа чыгъармакъ. О маъна тюгюл бу ерде. Шону англама тарыкъ. Сонг мунда бир нече ерлер геле, шо санна деп айтагъан сёзню англатып. Ону къойдукъ. Санна деп айтагъан зат янгы иш чыгъармакъ. Экинчи себеби болуп болмайгъан. Эгер бирев айтса, шо гьадисде санна деп айтагъан заманда, ислам динде бар затны яшавгъа чыгъармакъ деп айта буса, биз сорав беребиз. Санна суннатан саййиатан деп айта. Яман суннат да боламы ислам динде, ону яшавгъа чыгъарып болагъан кюйде? Болмай чы. Шо саялы биз бу гьадисни англама тарыкъбыз. Ким яхшы амалны башласа, ислам динге къыйышагъан, шо адамгъа шону зувабы болажакъ. Ким яман иш башласа, ислам динге къыйышмайгъан, шогъар шо адамны гюнагьы да болажакъ, шо ишни. Сонг, Шу затны англагъандан сонг, гьали мунда дагъы да уллу маъна, англатывлар бере. Бизин жумада заманыбыз кёп болмай гьар затны англамагъа. Шунда англашылмай зат къала къалса, эгерден гелерсиз сорамагъа. Гьали дагъы да бизин башларыбызны, илмубуз ёкъ саялы, бизин алдатма къарайгъан сёзлер бола. Адамлар берген кююне къарагъыз соравну. Сен гьали айтамысан, сен этип турагъан яхшылыкъны пайхаммар билмей къалгъан деп айтма сюемисен сен деп сорай. Яда буса булай сорай: пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо иш яхшы болгъан буса, шону этмей къояжакъ эдими да деп айта. Яда буса башгъа сёзлер айта. Сен айтамысан, ислам динде пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этмеген яхшы иш болуп боламыса, сен айтасан, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам динни етишдирмеген деп. Шолай уллу сёзлер айтып, адамланы башларын бираз шекликлиге салып къоя. 100 йыл алда яшагъан алим болгъан, Аль-Гъумари деп айтагъан, Абдуллагь ибн Сиддикъ Аль-Гъумари. Шо оьзюню китабына яза. ومما هو معلوم بالضرورة. Ачыкъдан белгили затлар дей. Ачыкъдан белгили затлар. Адам ону билмек учун кёп уллу китаплар охума тарыкъ тюгюл дей. Шолай бек ачыкъ зат дей. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллама бары да аль-мандубат, этсе яхшы затланы барын да этмеген дей. Бу ерде гьали сёзге илинмесин учун булай зат бар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю бар яхшы ишлени этмесе де, бар яхшы ишге гёрсетген бизге ёл. Бар яхшы ишге ёл гёрсетген. Шуну айта: بل اكتفى بالإرشاد إليها. Амма таманлыкъ этген бизге шо яхшы ишлени гёрсетип, Къуран аятлар булан да, гьадислер булан да. Неге? Неге тюгюл эсе, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьали яхшы затлар нече тюрлю болуп бола, нече тюрлю болуп бола. Шоланы барын да пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этип болмагъан. Лап агьамиятларын этген. Оьзюню борчлары болгъан пайхаммарны, гьали англата. Пайхаммар оьзю биринчилей пайхаммар болгъан, сонг правитель болгъан, пача болгъан, сонг къади болгъан, сонг муфтий болгъан. Ону халкъ арама адамлар геле сорай, олагъа жавап берме тарыкъ, адамланы динге чакъырма тарыкъ, къазаватгъа барма тарыкъ, гьакъны ачыкъ этме тарыкъ, далиллер гелтирме тарыкъ. И гьар гиччи-гиччи яхшы ишлени этмеге пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллама болмагъан дей. Шону айта Аль-Гъумари. Сонг айта, биз билме тарыкъ, биз англама тарыкъ зат, башында да айтылынгъан зат. Гьали гьар затны основасы бар. Фикъгьини бар основасы. Основа деп айтагъан зат не затдыр? Салынгъан правилалар бар. Шо правилалагъа гёре гьукмулар чыгъара. Шонда айтыла, сунна деп айтагъан зат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сёзлери ва ишлери ва такъриратугьу, ва шо гёрме де гёрюп инкар этмей къойгъан затлары. Олар айтмайды, пайхаммар этмей къойгъан зат да, шону этмей къоймагъа сунна деп айтып. Неге, неге тюгюл эсе, пайхаммар къоймакълыгъы, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир ишни, о янгыз бир затгъа гёрсете. О не затдыр? Шо затны этмей къойса да ярайгъанлыгъына гёрсете. Этмей ярамай деген затны гёрсетмей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта: «إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم». Мен сизге бир затны буюргъан заманда, нечакъы бола шо затны этип, шончакъы этигиз дей. Гючюгюз чатагъанча этигиз дей. «وإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه». Мен сизге бир затны этмегиз деп гери ургъан заманда, сиз шону бирде де этмей къоюгъуз дей. Мунда айтмагъан, мен бир затны этмей къойсам, сиз де шону этмегиз деп. Англашылды чы, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этмеген затны этип къоймакъ уллу зат тюгюл. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бар яхшы гиччи затланы да этип болмагъан, заман етишмеген саялы. Гьали мен мунча затны, бу китапланы ачып-ачып турмай, бир затгъа язып, онгарып, охуп къоюп боладым. Адамланы бизин заманда шекликлери кёп бола. Бар адамгъа шеклик бола. Янгыз бир телефондагъы адамлагъа, шолагъа шеклиги болмай. Шо саялы мен айтма сюеген зат, мен оьзюмден бир зат да айтмайман. Бу китаплар ювукъ арада язылгъан китаплар да тюгюл бири де. Алдагъы алимлерден язылгъан. Бу китаплар янгыз мен охуйгъан, янгыз Дагъыстанда охулагъан китаплар тюгюл. Любой бусурманланы пачалыкъларында, бусурманланы мадрасаларында охулагъан китаплар. Шоланы билме тарыкъ. Уллу китапланы айтаман мунда охулгъан. Гьали булай зат бар. Гьали биз айтдыкъ, бидъа эки тюрлю бола деп, къысгъача айтгъан заманда. Этме ярайгъаны да бола, этме ярамайгъаны да бола. Къысгъача айтгъан заманда. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этмей къойгъан затны этмеге де ярай. Гьали шо ярайгъанлыгъын англатма сюемен. Асгьабалар, биз билебиз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны лап да бек сюйген адамлар, шариатны лап да бек тутгъан адамлар. Шо асгьабалар, ридвануллагьи таала алайгьим ажмаин, Пайхаммар этмеген затланы этген, этмеген затланы этген. Шоланы бириси, асгьабалар жыйылып, Умар асгьабны да башчы этип, Умар асгьаба амир болгъан заманда, шолар гьаракъы ичеген адамгъа, эсиртеген зат ичеген адамгъа 80 керен чубукъ урма башлагъан. 80 керен чубукъ ургъан. Амма тек Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам 40-дан кёп урмагъан. Пайхаммар 40-ны ургъан. Асгьабалар Умар асгьабаны заманы 80-ни ургъан. Пайхаммар этмеген затны этген. Неге? Огъар аслу бар. Имам Муслим, рагьимагьуллагь, гелтире Али асгьабадан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам 40 керен чубукъ урмагъа буюргъаны ичген адамгъа, Абу Бакр да 40 керен урмагъа буюргъаны, Умар асгьаба буса 80 керен урмагъа буюрду. Бары да шулар сунна дей. Амма тек мен 40-ны сюемен дей Али асгьаба. Сонг, шо Рамазан ай жыйылмакълыгъы, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам адамланы жыймагъан, Умар асгьаба буса жыйгъан. Дагъы да бир иши Умар асгьаба этген. Умар асгьабаны гьакъындан билесиз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Эгер менден сонг пайхаммар бола болгъан буса, шо Умар болажакъ эди». Сонг, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам атлардан закат алмагъан, атдан закат алмагъан. Умар асгьаба да, Усман асгьаба да атлардан да закат алгъан. Атлардан да закат алгъан. Сонг, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьажгъа барагъан заманда, бу айта болгъан: «لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك», – деп. Асгьаб Ибну Умар айта: «Мен дагъы да къошадым, – дей, – لبيك وسعديك والخير بين يديك والرغباء إليك والعمل», – деп. Шолай мен къошадым, – дей, Умар асгьабаны уланы Абдуллагь айта. Мен къошадым, – дей, – Пайхаммарны ишлеринден. Пайхаммар этмеген затны мен этедим, – дей. Умар асгьаба уланы айта Абдуллагь. Сонг, гьали бир ери бар. Кёбюсю айта, асгьабалар этеген иш бизге суннат дей. Биз билебиз асгьабалар этеген иш бизге суннат экенни. Олар этеген ишлер суннат экенни. Биз оланы ишлерин гьали биз бу ерде не затгъа гелтирме сюебиз? Гьали бирлери Пайхаммар сав заманы, Абдуллагь ибну Умар Пайхаммар сав заманы къошгъан Пайхаммарны ишинден. О затгъа айта такърир деп. Пайхаммар сав заманы бир иш болма да болуп, шогъар инкар этмей къойса, Пайхаммар шогъар рази болгъан бола, шо ишге айта суннат деп. Сонг биз о ерни айтма сюймейбиз. Биз айтма сюйген зат: «إن الصحابة فهموا أن الزيادة على فعله صلى الله عليه وسلم جائزة، لذلك زادوا». Асгьабалар, динни бек билегенлер, Пайхаммарны бек сюегенлер, англагъан, билген динден Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам этмеген затны этме ярай экенни, Пайхаммарны ишлерин къошма ярай экенни, шо саялы къошгъан дей. Эгер болгъан буса Пайхаммарны ишлеринден къошмакълыкъ мамнуатан, гери урулгъан затлардан болгъан буса, этме ярамайгъан затлардан болгъан буса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шолагъа айтажакъ эди: «Мен этмеген затны этмегиз», – деп. Амма тек Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллама шолай айтмагъан. Мен бугюн бу затны айтмакълыгъым себеби, адам, гьали бидаа деп айтагъан заманда биз айтабыз, бизин заманда чыкъгъан затлар: «كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار». Гьар, бары да бидаалар, бары да бидаалар, бизин заманда айтылагъан сёзлер, бары да бидаалар адашмакълыкъ, ва гьар адашмакълыкъ жагьаннемге элте дейбиз. Имам Шафии айта, бидааны яхшысы бола дей. Сен имам Шафии жагьаннемге элтеген ёл гёрсете деп айтма сюемисен? Уллу алимлер, имам Аскъалани, имам Навави, дагъы да бек уллу алимлер бидааланы макътагъанлары бар. Мавлетни кёп алимлер макътагъан. О бары алимлер жагьаннемге элтеген ёлну макътайды ба сизге гелген? Олай зат болуп болмай. Адамны илмусу ёкъ буса, хотя бы гьакъылы болма тарыкъ тюз ойлашмагъа. Хотя бы гьакъылы болма тарыкъ тюз ойлашмагъа. Гьали эгер бирев сораса, алимлени арасында ёкъму бидаа этмеге ярамай деп айтгъанлар, бидаа бири де яхшы болмай деп айтгъанлар ёкъму деп? Мен айтаман, бар. О алимлер, олар олай алимлер, оьзлени заманына алимлер оьзлени къабул этмеген. Оьзлени заманына алимлер оланы къабул этмеген. Шолай алимлер. Олай алимлер олар башгъа алимлени сёзлерин къоюп, оьзлени сёзлерин алгъа салгъан алимлер. Олай алимлер олар оьзлени сюйген кююне гьадислени маъналарын англап, шолай юрюген алимлер. Гьали шоланы сорасагъыз, шолайлар кёп бармы деп, мен айтаман, ёкъ. 95% алим бир янда, 5% алим бир янда. Шолай айтсам, хата болмажакъман деп эсиме геле. Неге тюгюл эсе, шу бидъаны яхшысы бола деп айтгъан алимлер кёп бар, кёп бар. Гьали мунда бу китап «Мафгьумул бидъати» деп айта. Бидъаны маънасы деп. Шу бир китап полностью бидъаны гьакъындан сёйлеген китап. Булай китаплар кёп бар. Гьар алим бидъаны отдельно-отдельно чечип, маънасын англата. Бидъа яхшы болагъанны да, яман болагъанны да, нечик яхшы бола, нечик яман болагъанны да англата. О саялы, къардашларым, биз фанатиклер болмайыкъ. Биз булай уллулукъ учун сёйлеген сёзлеге инанмайыкъ. Гьали дагъы да булай сёзлер бар. Ону гьакъында айтма сюймеймен, просто англасын учун айтаман. Адамлар айта: «Сен пайхаммарны артына юрюймюсен, Къуранны артына юрюймюсен, яда имам Шафиини артына юрюймюсен?» деп. Шолай соравлар берегенлер бола. Я адам ойлашып гете: «Мен Къуранны артына юрюме тарыкъман чы, мен неге имам Шафиини сёзюню артына юрюймен?» деп. Англама тарыкъсыз, имам Шафии бизин Библияны артына юрюме чакъырмай. Имам Шафии бизин чакъыра Къуранны, суннаны артына юрюмеге. Имам Шафии бизге Къуранны да, суннатны да англатагъан алим. Шону англама тарыкъбыз. Биз оьзюбюзню ерибизни билген заманда, биз оьзюбюз жагьиллер экенни билген заманда, биз англажакъбыз къайсы янда тюз, къайсы янда тюз тюгюл. Биз юреклерде оьктемликлер де толтуруп, муна булай зат бар чы, бизде булай айта деп олай юрюсек, биз себеп болажакъбыз фитналар болмагъа. Биз себеп болажакъбыз эришивлер болмагъа. Биз себеп болажакъбыз къыямат гюн болгъан заманда шу уллу алимни алдында турмада туруп жавап бережекбиз. Ким айта буса, имам Шафии хата болгъан, башгъа имам, муфассирлени гелтирдим, мугьаддислени гелтирдим, шу бары да хата болуп, бир янгыз мен тюзмен деп айтагъан адам бар буса, шу адам билсин, мен деп айтып, шу бир отдельный къавумну айтаман. Шолар билсин, къыямат гюн болгъан заманда шу алимни алдында да, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны алдында да шу сёзлер саялы жавап берме тюшежек. Тюз маъна бермеген саялы, бусурманланы адашгъан саялы. Аллагьу Таала бизин барыбызны тюз ёлда сакъласын, тюз затны тюз кюйде гёрме насип этсин, я Аллагь. Биревге де душманлыкъ тутмагъа ярамай бу динде, залимлеге къаршы. Янгыз бир залим адамлагъа, зулмучулагъа ярай душманлыкъ тутма. Дагъы адамгъа биз душманлыкъ тутмайбыз. Гьали тангала мавлет ай башлана, Аллагь буюрса, Рабиул аввал. Бизде шунда юртда гьар йыл этилип тургъанда йимик, ясындан сонг мавлетлер де болажакъ. Мавлетни гьакъындан сонг айтарман, Аллагь буюрса, яда жумада, яда дарсларда. Мавлетни ичине, гьали къысгъача айтып къояман. Мавлетге общий бидъа деп айтылып къалса да, яхшы бидъа деп айтылып къалса да, мавлетни ичиндеги бары зат индивидуально алгъан заманда, Къуран охумакъ, истигъфар этмек, шиъру, пайхаммарны макътамакъ, пайхаммарны яшавуну гьакъында айтмакъ, бары зат суннада бар зат. Шо саялы мавлетге арт бермегиз, мавлетлеге гелигиз. Мавлетде Аллагьны да, пайхаммарны да эсгере, шолай ерге Аллагьны рагьмусу да геле. Аллагь шолай ерлени балагьлардан да сакълай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.